Kujallermi meeqqat inuusuttuaqqallu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut 108-sut 10 procentinik ikilisarnissaat anguniarneqalerpoq. Nuannaarutigivara naalakkersuisorlu massakkut suleqatigiinnissamut isumaqatigiissamut atsioqatigiinnikuugatta. Sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Suliassaqaqaagut. Kommune Kujallermi meeqqat inuusuttuaqqallu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartut 108 ikilisinneqarnissaat anguniarlugu borgmesterip naalakkersuisunik isumaqatigiissuteqarnertik pillugu oqaatigaa. Kommune Kujallermi borgmesterip Malene Vahl Rasmussenip naalakkersuisunut ilaasortamik isumaqatigiissuteqarnini nuannaarutigaa. Nuannaarutigivara naalakkersuisorlu massakkut suleqatigiinnissamut isumaqatigiissamut atsioqatigiinnikuugatta. Meeqqat inuusuttuaqqallu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut Kommune Kujallermi maanna 108-sut ukiut marluk ingerlaneranni 10 procentimik ikilisinnissaat isumaqatigiissummi anguniagaavoq. Suliassaqarpugut annertoorujussuarmik, 10 procent immaqa annertugisassaanngilaq, kisianni suliassartaa annertuvoq. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoq Mads Pedersen Kommune Kujallermilu borgmesteri Malene Vahl Rasmussen pisussaafilimmik maajip 13-ianni atsioqatigiillutik isumaqatigiissuteqarput. Anguniagassat qulequttat arfinillit piviusunngortinniarneqartussat makkuupput. Inissiisarnerit pinaveersaartinnissaat, meeqqat inissinneqarnerisa ajunnginnerusumik pitsaassuseqarnissaat, inissiineq kingullertut periarfissaassasoq. Inissinneqarsimasut pillugit paasissutissat tunngaviusut pitsaanerulernissaat, angajoqqaanik suleqateqarneruneq katsorsaanerlu kiisalu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut angerlartinnissaat suliniutigineqassapput. Suliaq oqimaassaaq aamma asuliinnaq arsaarinnittoqarneq ajorpoq. Peqqutilimmik arsaarinnittoqarnikuuvoq, kisianni ilaatigut massakkut immaqa nalilersoqqinneqarsinnaasunik. Akisussaaffillu anginerpaaq angajoqqaaniittoq borgmesterip erseqqissaatigaa. Meeqqat kommunitsinni toqqissisimasussaapput. Angerlarsimaffimmini, meeqqerivimmi, atuarfimmi, aamma angerlarsimaffiup avataani inissinneqarsimappata. Pingaarnerpaaginnarpoq angajoqqaat inersimasullu aamma akisussaaffimmik tiguseqataanissaat. Pisortat nammineerlutik akisussaaffik taanna nammassinnaanngilaat, akisussaaffik anginerpaarpaaq angajoqqaaniippoq. Kommune Kujallermi meeqqat inuusuttuaqqallu angerlarsimaffiup avataanut inissittariaqarsimanerannut suut pissutaanersut borgmesterip akiuminaatippaa. Peqquterpiaa nalivara, aamma taanna pulaffigisinnaanngilara ataasiakkaanut, kisianni ajornartorsiuteqarpugut nunatsinni, imigassamik ikiaroornartumillu atornerluineq annertoorujussuuvoq. Borgmesterilu neriuuteqarpoq. Meeraq sapinngisamik angerlarsimaffimmi perussooq anaana ataata ilagalugu, taanna pingaartittorujussuuarput, kisianni toqqissisimalluni, nerisassaqarluni, paarineqarluni, paaqqutarineqarluni, toqqissisimallunilu. Kommune Kujallermi angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut ikilisarnissaannut suliniut 6 million koruuninik aningaasartaqarpoq. À travers un plan pour la protection des fonds marins. Frankrigip præsidentiata nunatsinnut tikeraarnissaa pissutigalugu Nuummi politiit sapaatip akunnerata naanerani takussaanerussapput. Præsidenti Emmanuel Macron Nuummut sapaatiuppat tikissaaq, taamaattumillu Nuummi politiit ulluni tulliuttuni takussaanerussapput. Kalaallit Nunaanni Politiit nalunaarutigaat. Politiit ikiuukkiartortut Nuummi innuttaasut naammattoorsinnaasaat nunani politeeqarfinnit allaninngaanneersuussasut politiit allapput. Ikiorneqarnerullu siunertaraa sapaatiuppat tikeraartoqarnerata eqqissisimasumik torersumillu ingerlannissaannik qulakkeerinninnissaq. Taamaammat suleqatigut naapikkussigit ilassikkuttoorusukkussigit, politiit naalagaasa tullersortaa Kunuk Frederiksen oqarpoq. Danskit ministeriunerat Mette Frederiksen peqataassaaq. Emmanuel Macronip Mette Frederiksenillu naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen aamma ataatsimeeqatigissavaat. Nukissiorfiit 2024-mut ukiumoortumik naatsorsuutaat 60,2 million koruuninik amigartoorpoq, taamaakkaluartoq amigartooqqinneq illersorneqarpoq. Nukissiorfiit ukiumoortumik naatsorsuutaat 2023-mi 86,2 millioner koruuninik amigartooruteqarpoq. 2024-mi amigartoorut 26 millioner koruuninik annikinneruvoq. 60,2 millioner koruuninik amigartooruteqarfiummat. Nukissiorfiit aningaasaqarnera oqimaaqatigiinngitsoq nalunngilarput, Nukissiorfiit isaatsitaat aningaasartuutaallu imminnut ataqatigiinnginneri ukiorpassuarni ilisimaaraarput. Nukissiorfimmi amigartooruteqarneq ukiup siulianut sanilliullugu 26 millionit koruuninik annikillisimaneranut innaallagiamut imermullu akiliutitat 3,5 procentimik naleqqussarneqarnerat Nukissiutinut Naalakkersuisoqarfimmit paasissutissiissutigineqarpoq. Tamatumunnga pissutaasut siusinnerusukkut qulaajaaffigineqarput tamanullu saqqummiunneqarlutik aammalu pilersaarut naatsorsuutini oqimaaqatigiilersitsisussaq aallartinneqarluni. Nukissiorfiit ilungersuuteqarneri taakkua pillugit suleqatigiinnissaa Nukissiutinut Suliaqarfimmut Naalakkersuisutut akisussaasutut uannut pingaaruteqarpoq. Nukissiorfiit inuiaqatigiinni pinngitsoorneqarsinnaannginnera Naaja H. Nathanielsenip naqissuserpaa sulisullu nersualaarlugit. Nukissiorfiit atugassarititaasut ajornakusoortut tunngavigalugit sullissinermi inuiaqatigiinni pinngitsoorneqarsinnaanngitsumik pilersitsisuuvoq. Tamanna innaallagiamik imermik kiassarnermillu aalajaatsumik pilersorneqarnissaq pisariaqartipparput. Nukissiorfiit tamatuminnga pilersuinissaa naatsorsuutigaarput. Peqatigisaanillu aamma atortut illuutillu tamatuminngalu attuumassuteqartut aserfallatsaaliornissaat nutarterneqarnissaallu aamma isumagisussaavaa. Tamanna suliassaavoq annertooq aammalu Nukissiorfiit suliassaq taanna ilungersuullugu tigusimammagu akuersaarpara. Nukissiorfiit ukiuni kingullerni tallimani agguaqatigiissillugu 82 million koruuningajalluinnarnik amigartooruteqartartoq ukiumoortumik naatsorsuutini allaqqavoq. Timmisartorsuaq Indiami ullumi nakkarpoq. Air Indiap timmisartorsua ikinnerpaamik 242-nik issimasoqartoq Ahmedabadip timmisartoqarfianiit Londoniliarniarluni aallaqqammiinnarluni illoqarfiup ilaanut nakkarpoq. Timmisartumi issimasut tamarmik toqusimanissaat Indiami politiinit aallaqqaammut naatsorsuutigineqaraluarpoq. Ataatsimilli aniguisoqartoq politiit pisortaat paasissutissiivoq. Ilaasuni 169-it Indiameersuusut, 53-it Tuluit Nunaanneersuusut, ataaseq Canadarmiuusoq, pingasullu portugiusut, DR allappoq. What has happened in Ahmedabad is a very tragic accident. Ahmedabadimi ajunaarneq alianartorujussuaq pivoq. Inuppassuit annaavagut, asasaminnik annaasaqartut misiginneqatigingaarpagut. Nunanit allaneersut arlaliusut aamma paasivara. There are, I understand, several foreigners also. Illoqarfimmi timmisartorsuup nakkarfigisaani inuit aamma ajunaarsimanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Illorsuaq nakorsanit najugaqarfittut atorneqartoq timmisartup nakkarnerani aamma eqqorneqartoq DR allappoq. Ikilersimasunik annaassiniarnissaq ajunaarnersuaqarneranilu ikiuinissaq pingaarnerpaatillugit suliassaqaarput. Issittumi sakkutooqarfiup umiarsui alapernaarsuutit qasertut kangerlunni sinerissamilu takussaajuartut assigiinngitsorpassuarnik suliaqartarput, suulli uku suliarineqartartut. Sakkutooqarfiup nunatsinni suliassai assigiinngitsorpassuupput. Soorlu ilisimasassarsiornerit, aalisarnermik nakkutilliinerit, nunap assiginik titartaanerit, sikunillu aserorterinerit. Pisortatigoortumilli nunatta sakkutooqarnikkut illersorneqarnissaa pingaarnerpaatut qulakkiigassaraat. Men vi er jo ikke i krig eller i konflikt i øjeblikket. Maannakkut sorsunnertalu akerleriffigisaqanngilagut. Taamaattumik aamma sakkutooqarnermut attuumassuteqanngitsunik suliaqarnissatsinnut piffissaqarpugut. Nunatsinni umiarsuarnik alapernaarsuiartortitat qamutilittaqarput eqqarasuartaateqarlutillu. Naak taakku maannakkut sorsunnermi atorneqarneq ajoraluartut ajoquteqannginnerat qulakkeerniarlugu. Med vedvarende korte byer, åbn ild! Akuttunngitsumik taakkuninnga sungiusartitsisoqartarpoq. Allanilli aamma suliaqartarput. Altså, vi sikrer os, der ikke er nogen her. Tamaani eqqusaanngitsunik tamaaniittoqannginnissaa qulakkeertarparput. Tamatumalu saniatigut alapernaarsuinikkut maluginiutillit aammalu qulimiguullit atornerisigut allatigullu nakkutiginnittarpugut. Umiarsuit timmisartullu tamaaniittut tamaasa suleqatigisarpagut. Politiit oqartussaasullu allat suliaqarnerup nalaani tapersersorniarlugit takornariallu amerliartornerat ilutigalugu aamma suliaqartalerput. Turister, både på land. Takornariat nunakkullu umiarsuarnillu takornariartaatinik angalasut ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisut amerliartuinnarnerat takusinnaavarput. Sakkutooqarnikkulli suliassat amerlanerit pisariaqalissanngitsut neriuutigaa. Men igen, det er jo meget vanskeligt at se, hvordan Nunarsuarmiut qanoq ineriartussanersut siumut oqaasigiuminaappoq. Isumaqarpunga tupaallannartoqartuaannartoq. Taamaattumik piareersimanissaq pitsaanerpaajuvoq. Taamaaliorniartarpugullu. Illersornissaq pillugu isumaqatigiissummut 2023 tungaanut atuuttussamut Issittumi umiarsuarnut nutaanut pingasunut timmisartuaqqanik ungasianiit aquttakkanik nakkutilliissutinut nunamilu raadarinut arlalinnut 14,6 million koruunit imaluunniit 14,6 milliard koruunit ilaatigut atorneqassapput. Silassaqareerpat Illeq aallakaatinneqassaaq, isiginnaarluassamaarisi unnussiorluarisilu.